Słuchajcie, moi drodzy, co wam mogę powiedzieć? Wojna nie śpi. Nie śpi także tutaj. Wracamy do Insurgencji. Może pamiętacie, może nie. Kiedyś już w to grałem. Zrobiłem z tego bodaj tylko jeden materiał, także no dobra, niech będzie ewentualnie, że możecie nie pamiętać. To ja sobie tu wezmę celownik holo, no tak te wszystkie bajery. Zastosuję, okej. To jest Insurgency, jakby to opisać w prostych słowach. Trochę Counter-Strike, trochę stary Battlefield 2, tylko że trudniej, realistyczniej, generalnie fajniej. No i co? No i jadymy. Jakby ktoś był zainteresowany na G2A za coś tam niecałe 13 zł można kupić. W opisie pod filmem będziecie mieli link. Serdecznie polecam, ale to się dowiecie dlaczego. To jest już moje drugie podejście do nagrywania tego, bo w poprzednim materiale po 10 minutach miałem 2 kile na koncie. No tak jest w tej grze. Tu się, moi drodzy, ginie po jednym, dwóch strzałach. My już przegraliśmy, ale zaraz sobie zaczniemy mecz od nowa. 1-2 strzały, jesteśmy krótko mówiąc martwi. Także, co tutaj? No, taktyka raczej. Taktyka i gra drużynowa. Optymalnie, jeżeli jeszcze macie możliwość jakiejś komunikacji ze swoimi ziomkami, to już w ogóle. No i tak, gra działa na silniku Counter-Strike'a, na Source'ie. No, wygląda bez fajerwerków i urywania dupy, bo nie jest to Battlefield 4, nie ma super destrukcji, ale wygląda to estetycznie. Jest genialne udźwiękowienie. Jedna z nielicznych gier, gdzie słychać charakterystyczny dźwięk przełamywanego patyka, kiedy kula przekracza prędkość dźwięku. Także choćby z kuli tego naprawdę warto, ale oprócz tego jest bardzo estetycznie. Ładne efekty typu ogień, dym. Jakieś takie wolumetryczne tutaj mgiełki i te bajerki. No co najważniejsze, można co? Można się czołgać, można kucać, można zmieniać tryby strzelania, można się wychylać. Jak w starych, porządnych grach, moi drodzy, aż dziwne. I może mi się nawet uda tutaj pokazać, jak kogoś zabijam. Tu jeszcze gdzieś się ślizgi robiło, o ile pamiętam. Tylko gdzie to było? Czekajcie. Na pewno gdzieś tu był ślizg. Na jakieś... na B? Albo na 2 razy... Nie, kurde. Gdzieś był... Nie pytajcie, moi drodzy, co się stało. Gdzieś był ślizg, na pewno. Ja potem sobie sprawdzę w opcjach i opanuję, albo wy mi napiszecie wcześniej. Spawny są nieszybkie, także nie chce się ginąć generalnie, bo nie chce się czekać. Mamy granaty różnego rodzaju. Mamy granaty z ogniem, jak to się nazywa? Granaty zapalające, mamy flashbangi, mamy dymy, mamy normalne fragi. Także dla każdego coś miłego. Uzbrojenia jest tu sporo, możemy sobie wybierać klasy. Mamy tam snajpera, wsparcie, specjalistę, inżyniera, strzelca RPG i tak dalej, i tak dalej. Broń możemy sobie modyfikować, mamy dodatki, również wybieramy sobie kamizelka, ciężka, lekka, na nocne mapy noktowizor. Każda z postaci ma... ma ograniczoną ładowność. Jak widzicie, tutaj nie ma żadnego... Nie ma tutaj... Oj, nie ma żadnych tutaj znaczników, czy kogoś zabijamy, czy nie. Interfejs jest bardzo ograniczony, nie ma typowego licznika amunicji i to nie, to jest że jakiś tryb hardcore, no po prostu ta gra tak wygląda i to jest właśnie w niej super. To jest właśnie w niej super, także no. Jak przeładujemy, jak na przykład to jest jedna z tych gier też, gdzie jak przeładujemy magazynek, a mamy w nim naboje jeszcze, to one nam się tracą. One się magicznie nie zostają doliczone do reszty puli, tylko po prostu tracimy je, jeżeli wyszczelimy jeden nabój z magazynku i potem zdecydujemy się go przeładować. Po prostu te naboje tracimy, no. Także trzeba się kontrolować, to nie jest CS, to nie jest BF i to nie jest Call of Duty. It isn't Paris, it isn't London. Not Tokyo. If you want to go, I'll take you back one day. Zanuciłem piosenkę bardzo fajnego zespołu Metronomi. Kurwa! Przepraszam, że zaklon, ale... Widzicie, musicie ręcznie przeładować. Jeżeli wam się skończy magazynek, ja to może zademonstruję, albo nie, bo mi szkoda naboi. To musicie dać R. Nie, on nie przeładowuje automatycznie, jak będziecie klikać. Tylko trzeba o tym pamiętać. Mamy też bagnet, mamy granaty M18, ale mnie ze strachu ten hopek... No kocham takie momenty, kiedy dostaję zapaści, bo mój wychodzi zza winkla, ja nie wiem, że to mój. Możemy tutaj też sobie, kiedy trzymamy Shift, przymierzyć i wstrzymać oddech. Widzicie, prawy tak i Shift. Delikatnie się obraz rozmazuje i mamy takie skupienie. To jest spoko jak najbardziej. O! To ja go zabiłem.
Za moich czasów na takich się mówiło noobtuber albo I fucked your mother last night. No i dostaliśmy wklupane. Tu się gra tylko o 3 punkty, także jeżeli oni poradzą na szybkości, wiecie, to obskoczyć, no to wasze szanse delikatnie, żeby powiedzieć, diametralnie maleją, a żeby powiedzieć dosadnie, no raczej ich nie macie już wtedy, nie? Tu trzeba walczyć, tu trzeba myśleć, tu trzeba być skupionym. Ja bym sobie teraz sprawdził coś innego. Może takie UMP bym sobie na przykład sprawdził. Z takim holo, latarka. Laser, amunicja smugowa i dobra. Takie bajery. No. Bardzo ładne są modele broni, bardzo fajnie dopracowane. Zarówno tej bocznej, jak i głównej, jak to wszystko całkiem fajnie się prezentuje, dobrze brzmi. Nie, wiecie, nie trekocze jak pistolety ASG. Bardzo to cieszy. Może nie jest to Battlefield, który jednak dźwiękowo... Chociaż tutaj te dźwięki typu, te wszystkie kule, które przelatują obok nas, świszczą, wiecie, uderzają gdzieś tam w budynki, to wszystko tak słychać. Sobie podkręcicie grę, a macie w posiadaniu jakieś lepsze słuchaweczki, to myślę, że będziecie mieli fajnie. Smoke out. Oni tutaj fajnie postacie automatycznie mówią, widzę przeciwnika, smoke out, uwaga, atakują i tak dalej. To jest spoko, teraz będzie ryzykowny manewr. Dobra, udało się. Tym razem się udało. Martwy terrorysta leży. Dobrze. Tak powinno z nimi być. Walą. Dosłownie, to jest, właśnie ja to mówiłem na tym materiale poprzednim, który z tej gry nagrałem. To jest gra, w której jak sobie rozkręcę troszkę słuchawki bardziej, na głośniej i zaczynają żołnierze strzelać, te kule zaczynają świszczeć i uderzają gdzieś oprócz mnie, to ja autentycznie się kulę. Normalnie się kulę, bo słyszę dub gdzieś naokoło głowy. Naprawdę to jest udźwiękowione bardzo solidnie. Czy tam biegają wrogowie? Kolega na moich oczach padł. LOL! Jak to się stało? Ja nawet nie wiedziałem. Didn't even know what hit me. O, nie jestem nawet taki najgorszy. Dobra, to się nadaje na YouTube'a. Możecie to zobaczyć. Jeżeli dobrnęliście do tego momentu, to za moje umiejętności możecie dać łapkę do góry. Ja miałem od tej gry też przerwy sporo, jakieś myślę właśnie pół roku... Aha, ja to wcześniej mówiłem. Coś nie pamiętam, co mówiłem na poprzednim materiale, a co na tym. Ja miałem od tej gry jakieś pół roku przerwy i ona się sporo zmieniła. Poprawiono optymalizację. Dodano efekty graficzne, jakieś rozmywania, refleksy na broni. Także bardzo fajnie, że to też jest patchowane. No i co, jeszcze raz gorąco polecam, zachęcam. Ogrywam to też w ostatnimi czasach na hitboxie, na którego zapraszam. 13 zł za, powiem wam, taktyczną, dobrą... LOL! Zabawę to nie ma dużo. Kolega nam zrobił fajne Call of Duty. Ale bany hop mu się nie udał. Żebym przeżył, boję się. Tam jest gościu. Na pewno. Za nami! Za nami, kolego! Zabiłem? Lel. Ale dostał na pewno. Albo nie. Mam nadzieję, że dostał i umrze. No, ale ich klupią. Tu kolega sobie wziął sawa. Ciężkiego sawa. Można sobie wziąć dwójnóg oczywiście. Rozłożyć, aby celniej prowadzić ostrzał. No niech mu będzie. Dobrze mu tak, jak to się godo. Dobrze mu tak. Niech mu będzie. Na taki dystans z pompy, kolego, ty chyba w gry nie grasz. Za przeproszeniem. Dobra, tryb auto. Z UMP na pojedynczym. To chyba nie wiem, to bym sobie na niego musiał lunetę zamontować 14. W ogóle tak mi się teraz wspomniało a propos lunety. Pamiętacie, jak wyszedł Battlefield 3, to zaraz po premierze był taki motyw, że jak się zamontowało lunetę na shotguna, to można było w ogóle z niego zrobić snajpę i... Strzelając z shotguna, można było kogoś zabić przez całą mapę. W ogóle ja mam fajny ping, 175. Dlaczego mnie tak obciążyło, nie mam pojęcia, ale...
Jakoś tego w grze nie odczuwam. Powiem wam, że też taka szczelanina w klimatach II wojny byłaby genialna. Ale pewnie tam są jakieś mody do army czy coś takiego, no. W ogóle ja bym musiał kiedyś zagrać w armę, bo... Nigdy w armę w sumie... Nie, grałem w jedynkę troszeczkę jeszcze. O! W armę jedynkę to jeszcze grałem jak na Twitchu streamowałem. No, czyli to było z 2 lata temu. Z 2 lata temu to było. Powiem wam... Jak to mówi wieszcz... Ten czas... Jak ten czas zapierdala... Kolego, uważaj tam, bo tam strzelają mocno. Pierą mocno. Ale jestem w środku tapki, wiecie. W środku tapki to nie ma na końcu, nie? Ani tam, wiecie. A jakby takiego Galila byśmy sobie spróbowali, moi drodzy. Co to by z tego było? Amunicja HP. O. O, wygląda to. O, odrzut fajny. Pierę konkretnie. Nie przeładowywać. Głupi Niklaus, głupi Niklaus. Wszyscy piszą Niklaus, A zapomniałem, że my nie są na czacie na hitboxie. Zawsze zapominam. Żyjcie. Kurde, czemu ja sobie fragów nie wezmę i no druć te dymy? Zakurzyło. Widzicie to? Smugowe. Normalnie w ostatnim momencie wbiegłem i by mnie... Na szczępy. Flash na twarz. Kurde, ja nie wiem co mam robić, ja się czuję taki zagubiony. Granat tam leci, Dostałem odłamkiem pewnie. Ej, spróbujemy tak. Udało się, nie wierzę, ale się... To już się nie udało. Ładuj, kolego, ładuj. Uwaga. Ale postrzeliłem go, normalnie było mu widać dziurę w nodze. Dobra, spinamy się troszkę w tabelce. Nie ma tragedii. Koledzy sobie tłumik... No nie, schow ten nóż, głąbie! Beretka M9. Tutaj całkiem niezły damage, także można bez gańby używać. Dzieje się, moi drodzy, dzieje się. Moja drużyna wykorzystała wszystkie odrodzenia, ja teraz mogę tylko patrzeć i... O, wow, to się ześlizłem z pogłokietnika. Mogę tylko patrzeć i mieć nadzieję, że... No, a on jest AFK oczywiście, tak? Kolega AFK. No. Powiem szczerze, należało nam się, ale ja i tak jestem z tego wyniku zadowolony. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle. Wróciliśmy do Insurgency. Będę oczywiście dalej ogrywał. Jak chcecie to dalej na tubkę, to kciuki do góry i piszcie. Co o tym myślicie? Piszcie, czy graliście, jak to widzicie. Ja tu rzucę moje magiczne napisy, gdzie one są. A tutaj, wszystko jest. No. Dziękuję wam bardzo za uwagę, moi drodzy. Widzimy się w kolejnych filmach z Insurgency, z innych gier, vlogi i tak dalej. A tymczasem dobrej nocy, dobrego dnia i trzymajcie się.